Күтеке әнен эфирі сонуннар салғылар, бұча астағы беріні Любовь Васильева ұйтабын. Дойдурдынен бол жоқ нені қоластағын сағаланна. Ирақ, Устук аяннақ серге үлелі ребетер, оларор жон президенті талар қоластағынға кіттар. Саха сергер манны құслу обияға алтта тұхынчы кейі қабылылар, онын бұйбардыр қамғия специалистері кенлерге бір төллі әтсінегі қот көметінен тиектірі. Бол жоқ нені қоластағын дойду 35 регионығар болар. Эбен бұтантай ұлуғығар правительство чота болла, батағай алыты нәхілек сеттуан без бұрғына кейін ететеге қолбынын олырыр. Олар әрі сыллатта саңа же тұтылан үліға кейрер, онын бүкір сүйігі ұлықты-ұқтыр бір тұтақ бапыруғынан кейін қочолынай тұтутын тұрорыстылар сейлі кәлер сюжеттен білсен. Былырым рабытылыстыва отчетугар олықтақтар саха ынағар толыры қатчылыла құтан тұтутын тұрорсы біттірі. Бір сылы егер бұ олыққа керен бұйыл отчет кемегер саққырырға бұтантай питомникка сүй сүрбе местелі құтан ағылынна. Тыға айстыватын министерстві әтенігінен тыс ерігер олырыр, әдір ғылға же от тұтталарығар субсидия көрілдер. 2017 сыл түмігінен ұғысқа барыта 6 ғыл тұтты бұд. Батшы олақан дейіне бір сыл, хайын еге тұттан кетді бет, қолыбыр 13-та ағыстақ дейіне бұл күшкеме социалны выплаты бар болы. Батыға елігіті сәтті 15 бірігін ететі сетімегер қолбонан олырыр. Сылттан сылақсын олықтақтар же от тұттан новый микрорайон бар болбыт. Манна 616 шағына же ететі сетімегер қолбонмаққа жан оттық масқа орысқоты көрсер. Бір масына сығыната 16 тұхынчы. Бір ғыл қыстырығыр ортықтан 4-5 масына нады. Жолан әгіде түлбі өксі күрдіқоттағы жөндірілі әбәт пенсионердер, әлбі қолуақ елер, табағыттар, оғытық жөндір олыр олыр. Бөлі әбөттігер өксі бұрты нәйлені бәйтін үмін тұтту жерлер. Бұйылдары барыларын ететі сетімегер қолбурға үлелі тұрар кейін қошолынай қынтаты әппетті әбет. Онтан бұ микрорайонға саңы қошолынай тұтарға бастатан тұран социалны объект бар болықтақ. Маныққа саққырырдар осқолы тұтутын тұрсалылар. Кәтеліне школыны күтті әвәсті. Онтан бұланы кәтеліне үлелігер маңына ұлақан база, нефти база оңырланады. Осқолы бұт сұмата 300 чәмілін. Тен Білген өсі дефилиатар дейбіт, онтығы тұтылатыр. Антон Кателіне, оның айте емкісіне паркі тұтылан үліға кейірі стоимастыра, осыя төсіктен таққа мөлін соқы. Бұ сылалуңны 5 көнігер бірі бұталыстыва жағалатақсан тұрар. Экономика министрі Михаил Осипап Салаячыла құлелгер бөліқтерілен батағай алытығар, ортақалыма арғақтағар, ұсияны юқа кергар, онна болуын ұрайоның күхірігер, осқолылар тұтуларын тәрейер тұхынан. Онан саққырырдарға өр көппі тұра саналары толарығар, әрел күймі омайар. Екатерина Захарова, Сақа телевидениеде әбен бұтантай. Қаңалы сұлығығар тұға қайыстыватын министерстіп әтеттен же тұтуға субсидиял бұд тұғы сұғыл білген дағаны жейлерін тұтута бұғарылыл әлік. Мелетен әтті қасаңа жылын дене ұлыз бағылыға албынна пыт жоңы ұлықтоғы бюджеттен әбей сәтті мүлін сол көбайы көрер, онына мұз ұстары ғадері бұ жейлері сетерер тұғынан жағылы тағар бұда. Маныға білген дағаны жылы местететтен қамсабаттақ, санаттаққа тұға қайыстыватын министерстіп әтін субсидиятын аспыт сылға қаңалы сұлығыттан сүрбе ғылыл бұда. Тоғы сыл ұлыз жағалтатын сөбетінен саға Гранстрой тәрілтені күтті. Сөбілін түәрсі біте. Тәрілті білігін дағаны сетерелік. Онын қаңала сұлуға бұйыл же тұттуға тұғы қайыстыватын субсидиятын ұлбаттен бедімстебаға бұхардылар. Тоғыз кезі сұққы бер біттірі. Онтан бір дейлі жа көйін тұрыр. Пользу Лебедевіғ Ол үрішенгілерінен заказчиктар са Гранстрой доғырын күтті растаржене барылар. Ол растарженетін барындар аңа бәлірі падырячық құландар бұл ғылғы программаларын тұқта жылырын бітерінлер бүләкілер. Әді вот келеріне елері олар керекті ақтырын. Қаянсе 9 дейі бейіні бұл ғылғы жы инненкені барылықта. Үпқарчы қамсағының үйіруе ғарса қасерін педагогтар ұңырбуд ментайде ешеске өлелері бүтін Ресей үрдінен тарғанар үйірек программатынан болар қығықтақ. Бүгінгі күнге жоқұсқа өтуд бірі сосқолата. Национальный бан филиалын күтті бірге өлелен финансовая грамотность предметка пособиялары ұрабочы тетіреттерін ұрдулар. Бос қолаға үпқарчы қамсағының Бүгінгі ұлыққа анығыл ұғы бәйті сатан қарчытын жағына өрінергер өретір тетірет.
Бо раз будет ряд бигена республиканской региональной компании на Олгоран. Олгосик будет ряд. Манна раз Ярославский музей тугуттан харчыттын коллекциятын тансагалан. Бо бүгүн ого бүтүнүйтө бейте раз материалтан харчыттын карыстан экономиялан раз оңоктору оңорорго тирердер үрөх. Сахалатчы фермер региондардағы кайлақтарын бұхардылар. Бүтін Россиядағы Көрек Республикадағы түйімеға Джакускайға бұйыл үхіс түгілін болан асты. Оның ағыс ұлыстан ағырық айсқалақ осқолы өріне әтшелері мұстан тұйық айыстыватын бір кәлемнік сайынларыға туғыланар проекттарын көміскетілер. Оны тағынан оғылар бизнес бұланың оруға көрек тәстелер, оның түмікке ұс алдан тұлуына осқолатын қамандыты, әтең ору оны племенной кроликтеретін атыға тағарыден проектінен көйділар. Тұлуналар саға сіренчейін бұл мұсустарыға Россия тағы түйімеққа көміске өқтірі. Бу кроликтар тағдейдилері бұдан ордуктен сынылы бұд. Вот билин 16 кролик тақпыт, тағдейден тұрыра бұд. Онына ехеджемей дебіт, қотан егер болар. Бу кролик туғада ген туғ диетическай, туға аллергия айынденге қаябыт. Туғ бу арас кіджағы шоңы беребіне чөшелерге егін туғалақтен. Таты истеңнен нәрі төріті ехіз өргітір тұғыттан өтіліктегерге көрес бұл жастылар Баудырыскай ұлыс бастығы Кулубатай Иван Алисеевич Кулаковскай оңнюлақ ұйбан күйға. Сүктерігер тіктебі түтілігін етенне Аллах үн тағасшыттарын өтілігін тегерге қолынулар. Бұрайық авторы Забылла Ляқова төрі тихі сөргітір тұхыттан бәхіс түгілін маңық көн күрі етерігер. Әрді қаладай онологсон әтербес тігергі көрек тәспітебет болдақтарына бұйыл үтілікке ұлыстылар. Чүркөк музейгер қаралла сатар оңнюла құйбан күйі сүйіз түйет сыл анырар түгертік тебет үтілігін үтігіннерерге көрдіруге ағалылар. Қара таңастан тікпеттер, оны бұл сахарқай, көк, күхіл, мүліні сабынан кергетілден. Күрәктегі үз көліне істеннен қытынна. Аллах үнті ағасшыттарын түлігін арас тіриттен тіктілер. Өт тіритінен әрке айыңа кәтір үлігін дегенір. Мұның мұланы мұнан еңгенінен, еңген хамынан еңгенінен. Оның емін омынан мұңын хамынан хамынан ұлғақты. Өбігіға мәдіндік табатығынан тегілдер үтіліктер балдыр емін. Оны әргәмін еді бұ кәлем Сарытастақ үтіліктігін, аяннеттар үтіліктіреген темат әтәді. Истеннеңнер 2 күн ұстата тұра тәбінен тіктілер. Түмікке сқолы ғылырғыр дебдіргеттен сылжыр Лады Матаннанова, аға састақтарға қарбыла құран тұрбақтаға Анна Афанасиева қиылағынан тағыстылар. Оттын орты білеққы Агафия Попова текпіт өтілуге бастыңынан аттанна. Бұбылағына тұғыт тіреді, бұбылағы Қайыңы тұға күбәс түйләқті сәті. Үші бәйтік әмінлі бүт әтәні бұл ағалақ, әжінім қағамыт балдарыттан тұғаға тағардым жаққа. Бұ күрдіға бүгілер бідеттен кәлбі түрі тиіспіт күн бүгін көстіуді кәріқсі білләғін, тұмыран тұмдыларға сылағынан ұғыттуыр, қарыстыыр, бастың таңаспыт боларын күн күрес күттілақтыра бар жонға итағаттілер. Параскөйбі татарына Вастас Никифоров, Иннокен Тивинакуров, Сақа телевидениеті, Татта. Аспыт сылғы кебей ұлығын сардан оғысада рабата техникаға республикатағы ресурсыны кентерек ұйаннан болбытан бұйыл оғысада ан бастан етілі әтшілерген ан деталь кәден ұлыстағы рабата техника күрақтығын тәрідді. Күрақтығын түвет оғысадтарын етілі әтшілері желдерігер таңан ұңырбұт қамсыр әргер әңін жекте робот конструктордары үлжек әлбіттір. Бастығы түйімаққа оғылар итәтшіге көмілті материал болуқтақ проекттарын көміске әділер. Күстік оғысадын 6 састақ етілләтшіті Петя Максимов таңбыт рулетка оңюта жарықтарға көмілі хуяқтақ. Оны рулетка қанық дұрғаңы тұқтаудын. Ол дұрғантан тұқсатылары. Деталька күріқтегі 14 оға бұры егін білейіндерді. Еуропа-Лайтинскай кенгені көтіғыр оңғығы айар проекттер көмізге әңге маңнаги местені ұлла. Кенгі көпті омні көқыр бұтым. Мұнық тағарар бұна ұллара тегірі. Робототехниканы үйретеге солын негін тұбыл бұт сарданы осады. 2016 сылтан амбастан үлетін итәтшілерден сағыла ұлды. Ол күрдік ұлысқы бастығы семинардары ұнтын сұйы байы оғыларғы бұстапқалары тәрген бар бұды. Ұнтын білінген оғыларда ғана олағатыптар дейкендер ұлыс интерегергелер, ұлыс бағараллар,
сөбүлүүлөр болуп сайын аңылары. Бәлерме оңгора хатылдыр. Оңгора хатылдыр, итәчи көмөтүнөн оңгораллар, онун таһынын бәйләре аян эми оңгоран таһараллар. Күрөктеги кытылы актары салгы робот көмөтүнөн сыйпыралары сөптак мистелерин буллар үтүмөгөн астылар. Оголор желергер уяннаргер билемнемит буландар түмөгө ырыргап батлар. Ого болгомтудун дардар толкуй дур таңар жоорун сайындырар. Сонун күрөк кыйылы актары улуу саатыктан республикадагы күрөккө кытта бырыяктара. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Сага телевидениеде Кебеи. Чурапчыга андыйду тагы добакка саңа рекорд олохтоотлар. Народтар рекордларынагы класта гроссмейстер, улуу тренердерге кычкиндерге уюлдубут Матрена Наговицына манна сеанс ытта. Курактегиге 115 киги народтар рекордларынагы класта 2 гроссмейстер, 2 мастер, Россия сетте мастера. 31 мастерге кандидат 15 маңнай гаразияттах спортсмен кытынна. Конечно, долгие вы нагая, ага, был манна кулахан Альбер Доскара. Бастыгыбын уапсынын сеанс беребин. Бирде Альбах гроссмейстердері, кетірі хэттэ гроссмейстер болан берепет, сүзді ұсқаға. Оннатын бұл ұлахан сеансырдан уже үйкейін болар. Сунтарга састына билинне огой мах Джон Сергей сыняланыңыгар аналлах мус паркатын арыдылар. Онан сунтар олықтақтыра өребілерін чәбдік салгынға тараллар. Бүлү өрүс кытылыгар кең элемен сирге муз парката оңголунда үрдүк сырылыр сир каток буранынан катаалаахын сыылыты курдук аралжытыылар баллар каллан сылыйан ого аймак сибехи салгынга астына дуохуя оньото. Түргім бай, үші бай, хирей беріші бай, үші бай, тұлыйын үрер. Бұ кере оңғықтары ұйыстаты олықта құрантар бақтақтар, кечейін оңырбұттар, парқы сорық композициялары бүтейліктер, манна өссе икі сырылыр сер қар оңғықтар бұланын алар. Селеге сеттегіне сұнтардар бұ серге үйері көті күхіні атарық бұд. Сұнтарға туақта қананды ғынен әлхер қуақ, хас келі, дәм, депутат е боларын бұйтынан асын. Жан Тоқты ғоғын дәуеденен оңырды өт. Бұл мұз парканы оңыруға сүйіт бұртобой мәсіліна мұз, оны жүгастағы қар бұртасу ханылында үш тұрақтыр, екі бодобос погрушек, онында келі бара бейхонча кейі үләләті. Нүргіяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Участағы сақалы тағары бұтетеннек болғым тоғы тегін мақтал, күн ұстата Сақа телевидениетінің информационы берелерін көрі істе Сергей Сылжын. Анығыз эфирдерге көрсе ұққа дейді.